Deng 25 kechoklo, lapen penang abangke, ene abangke Ruptalin pu hisap aningkan si kepleng lahe. Bonsitame nelitum abang Ruptalin abang nonsi chengponbomlang, pen pini abang kehokpon abangke Purthimi Kungri Hemphi pirthe along nangkahache arni, lapen laso arni kehokpon penang an abangke ingdeng 25 anlo. Lasi penang ingdeng 25 along an abangke nelitum aphan Arnam pen ekethanpon alam abangke longle athak la adovan along abangke, bangta bohor milur methek ta penang abangke nepi nangne pusi angsong tebul along suki along pensi penang abangke nelitum karchupon lason angdeng enponlo. Lasi penang abang nelitum pini henlo, pini kechengsi lo. Lapen Purthimi Kungri pirthe nangkehache lake ningkan 2001 aningkan. Lapen Theman arni, tarik 20, 18 Theman arni si pirthe nanghachelo, lake Mahamaya alongri alongsi pirthe nanghache kevang. Lasi haladak kevang alamthe abang Purthimi Kungripi pen kethanpon abangke, aron do, kevang aron do abangke longri apharman, ekhei apharman, ejutang adhorom apharman lason thom aphansi kevang pusi pulo. Lapen pirthe kevang nanghache along kevang along penke alang pirthe methang apindeng sumpot, Karbi apindeng sumpot pensi kevang, si seleng nangchaphang varlep, lek hiki, roi bahu, nangchingthang pensi arvi anat nukekso nang-otsi, ar-e anat serlama, Purthimi Kungri alama nangche-otsi pirthe kevang. Lapen vuti along pensi, vuti arai along pensi kevang nangson pirthe kevang, nangkechon kevang, asin nangchipi. Si ar-e inglongpo, arvi inglongpo, athak mukak dangkri lasonsi doan, serdoan nangchethan. Labangke pini amahang kethek arni, ketalon arni lo. Lapen mo kevang thuji, April achiklo abangke lake longri khei adan adi chipipo, la Purthimi along pen keplang, sok pen sang danglok hen phurui kopima kelong an dak pen Purthimi along pen kelong ahormu an abangke halaso arni abangke dan chipi nangpo. Lapen gari solai, motor solai atum an tame Purthimi aphan halaso arni ke dan chipidun nangji. Dan chipidunlo pulote Purthimi pirthe aphan inghonpo, gari teroi ajat pusitame a-ok chikiliklelo, lapen adan adi longlo pu alangtum aning kangsam lasi itum hoitu accident pen ta komchet tahai. Si Purthimi aphan dan chipi nangji pusi pulo. Hala abangke April achiklo lo. Lapen May tarik 1 pen tarik 5 an laso kangdangpon lake Karbi pirthe khei charcho nangji pusi halaso ahut nangthanponlo Arnam pen. Si methang akhei methang jongsi charcho chete narcho abang ave, lasi methang akhei aphan charcho nangji pusi, 5 May ba 1 May pen 5 May adak an ke nangparcho-i aphan itum ha apor nangpi. Lasi halaso ahut apor nangpi abangke April achiklo lapen along abangke arve ruve jangpo, han kimi lo kimi nangpacho te nangpacho toile halaso arni abangke. Lasi yok epran kimi aphan pu la lo kimi han kimi ta han thang 112 athang ahan ketun nang aningkan pen ado, aningkan pen thang nerkep, aningkan pen lasonsi, ke aningkan vang ta, aningkan sek Karbi pirthe khei karcho along tame halaso ahan an chopon nang. Lasi la ingdeng kethom archolo, lapen ingdeng phli along abangke Rongpharpi Nokbe aphan mo 10 achiklo tarik 13 abangke Rongpharpi Nokbe aphan archoponji. Lapen 10 achiklo thot 23 abangke Thong Nokbe aphansi nelitum archopo. Lasi Purthimi Kungripi along pen jitu nelitum aphan kap karcho angdeng along abangke lason phosi nangkepiponlo. Lapen non nelitum along ke tarik 20 along pen ke tirpi kehang doji, Mahajoigo pusi pulo abang, akhei atum Mahajoigo pulo, seme atum abangke tirpipi kehang. Labangke longri apharman, khei apharman, juta apharman, nihang a-Karbi, nijang a-Karbi, nirep a-Karbi, nitur a-Karbi, thoi kedo, inglong kedo a-Karbi akhei an aphan sitame kerai kemeji, kekom kemeji, avur langno, akrem langno, tomon tepli langno, jo pirthe itum ahoi adui, sorsar morsar, hoi mai langno do-an tame kerai kekom unji aphansi halaso ahut abangke tirpipi kehangponji lake tarik 20 pen chengponpo. Dak kemangpon lapen keklempon lapu-ansi klempon. Kardom.